Sinasibisa molema. Nsima yango mwene kombo. Nsima yango mwene kombo ye. Mbuli tobinyo na lisembe mosango ye. Ayo isanja madiba na wana nde mowe naboli tobinyo esemba mosango esanja madiba na wana nde mowe naboli tobinyo na wana nde mowe naboli tobinyo esanja madiba na wana nde mowe naboli tobinyo esemba mosango. Esanja madiba na wana nde mowe. Esanja madiba na wana nde mowe naboli tobinyo lesemba mosango. Esanja madiba na wana nde mowe naboli tobinyo lesemba mosango. Naboli tobinyo lesemba mosango. Esanja madiba na wana nde mowe. Buna titi na buna yeye na masomele binyo etina ya bwama. Le son est méchant, très très tchan. Et ma double prod. Binyo bote ya soja badi papa lasu onyola na mbape ne o jabamo. Binyo aba, binyo aba, binyo aba, binyo aba. Partagez, partagez, partagez. Je prendrai le temps de mieux t'aimer. Encore plus fort. Mais moi je prendrai le temps de pardonner tes petites folies. J'irai jusqu'au bout. Tu m'as chanté une petite chanson. Par amour ou par pitié, on s'aimera. Par amour ou par pitié, on s'aimera. Je prendrai le temps de fredonner. Binyo abaso di papa ebanja mbapene o jaba di papa. E bien mwa bwamba tobese e tina ya bwamba. Que nous regardions ensemble. La même direction. Le plus mystérieux, penser qu'un jour, On se quittera par amour ou par pitié, on s'aimera. Par amour ou par pitié, on s'aimera. Avant toi, mon cœur ne battait pas comme ça. J'avais des amoureux à chaque fois. C'était un jeu pour moi. Eh bien, ma bwam, binyo bese le jinge, na masomele binyo etina ya bwam. Il faut tout simplement tenir le coup, on y arrivera. Enfin, mon cœur ne battait pas comme ça. J'avais des amoureux à chaque fois. C'était un jeu pour moi. Mais tu verras, Avec le temps, on s'aimera. simplement tenir le coup. On y arrivera. Bona tete na bona yeye na masomele binyo e bia mabwam binyo abaso di papa e banjamba pene o jaba di papa. Binyo abadi papa lolombe mpe ngusanyu ya milema. Yose ya mbembe binyo loma nde milema e seto mbembe nde milema. Binyabu eto bituba. Tonjani mbembe na sumwani mo papa e. Voilà. Binyo abaso di papa, onyola na mbape dende o jaba di papa, binyo aba. Natimbambo papa mie, natimbambo mama mie, natimbambo papa mie. Nati mbombo wa mama mie. Bio abadi papa au groupe yese, au forum yese, au ma papa mese, au page yese nabam. Monana malade, na bangi na didiba, dudu monana malade. Dendoro monana malade, basono ni wenge. Tembe timonya bamba na timbambo papa mie. Na timbambo wa mama mie. Yeah, we're en place. Chama. Toda asima bolamba. De abapende bana mbeti. Bona titi na bona yeye na matindisele so bignon e tina ya bwam. Na masoma bignon besebe na le jingele, pardon, o mu long masume bolo ye le biamu ba besebe jinge o mudenge na biso. Na masomele bio e tina ya bwam na bebo wa ba bwam. Papa mona na malade. Malake na ona jaibunya mene bana malae na malado. Le son méchant, très tranchant, et m'a doublé prod. Ah, pour rien comme ça, on te jalouse. Hey, ton cœur est blanc, il te veut du mal. Tu es gentil, ils sont méchants. Toi-même tu comprends rien. Oh. En réalité, Yeye, Gigi, wesote waso. Wele no banana épinglé mo. So. Marche avec mon sauveur. Bignon abaso di papa, nadi beauté. La be di papa so so, la be di papa, la be di papa nadi beauté. Makala na mivindo. Yeye Gigi somwele sonomba nana épinglé mon son. Nepo épinglé non banana. Binyo abaso direct ebanjana mbape nejaba direct. Para para. Asango obiye obibola mambo. Wama obibola mambo. Obibola mambo. Asango obi bona tete na bona yeye dimala so bote ya ebola suya etina ya wenge ka kolongone lasu mbasondene Françoise nya mbasekuko mbandene pete na binyo yene biamu Violaine bobia na lomno bote ya kiyele toswiba bwena bomombo ye ebola suya yene biamu yemba lena lende oponda nyena lena obeboa o mandabo ndie muna mbongo abelelo na confinement nde disi ben choix la bolande nika di ben bebolo ba di ben de ya dana nyona koyo. Donc la beauté peut-être so ebola suye de bien munde ye pena msongi masu mutonde ndena mu msongi mutonde binyo abadi papa binyo abadi papa na di ye o mato na o page yanga men na bato bese baye baye kwala ye kwadi ye ne bien mu baye senga mi bia di beno na di bole babo ye ne ebiamu binyo abaso di papa ebantana mpane jaba di papa binyo pe abadi papa. Asango obi obi obi. Para para para. Bona titenga bona yeye na masomaso yeye. Gigi inye na biso na masoma yeye. Marilo penye na biso. Na masoma tete mapoko mwele. Ah, je souhaite un bonsoir à tout le peuple Sawa, notamment mes frères et sœurs Ewodi. Et biso pe la team Selewa, ni bonsoir, c'était Mapoko. La Soma Yeye Béatrice de Souzapeni na biso. Bonsoir Françoise, bonsoir Béatrice. La Soma t'était prise au moutomé. Nyabona mbelanye na biso. La Soma t'était TGV. Puis Anthony Peñe na biso. Et bien moi Abraham. Amuta Mangolo. Et bien moi Abraham na wapete TGV. Ese mesodie. Ese madie. Nzambe apesaka moto nyonso oyo ekoki na ye bongo mpona nini yo moninga liso na yo ofungoli yango monene kaka kotala oyo ya bato ozowaki oleki ngai tala ndenge okomi kota mosaka motuka ya kilo. Bona tete na bona yeye binyo aba so direct. Binyo aba direct. Ekiponte ya ba direct mbane mawobwambo. Bona tete na bona yeye ne nsona yeye jiji awele biso nomba ni nomba nye na a épingle na épingle no na ni nomba nde binyo ne nano lokusamba lobe mbwam na lobele mba te ye te na moto abe niodi na ba esemba abe mbwam na abele mba te na masoma yeye ani nyonso le mudenge na biso. Ese misode. Binyo abaso direct bio abamo forum yese au groupe yese. Nona na mbane ojaba direct. Binyo pe aba. Binyo aba direct au forum. Yasawa community, yes senabam. Binyo labe direct au Sawa yes senabam. Sawa Douala yes senabam. Mbani ujaba binyo pe aba. Bona tete na bona yeye dima soma so bese bedinge na somele babo etina ya bwamu. Itujita bawele bomi bebo bamongo sango badamu. Binyo abaso di papa la su evanja na mpamene pene oja bamo binyo abamo groupe yese binyo abamo page yese na bamo na babato bese baye okoma ekwazi wende. Musango mube na binyo bese musango mube na babese bejinge ye o mudenge na biso. Ika soja ekwebere Bane bejangwa bukawaye Osoti wamene munidiso. Bonsoir Yeye Mary. Bonsoir, bonsoir, bonsoir Tété Jean-Jacques Tanga. Bonsoir Yeye Ana Elimbi Penye Jinge na biso. Nadi dute longola isungu. Longole watika sangu. Wajane ati. Epo wa bobe ya mutasawa. Bona tete na bona yeye di masomele so binyo besele jinge e bien moi Abraham. Di masomele la soma pe ba besebe na be diabe di papa la su. Vignon le maçon du papa en message privé, en message, en partage. Mba nende ojaba, nende jaba di papa na musongi monde ye. Nende ojaba mo. Obele binyo bese na loye lobuse o bekambi banyu lo diano lo jai. Ebanja ye bobi. La busu. Eti. Naepandi to moto di na ye. Naebele to moto di na. Ombwe weni weno owala. Bane bejangwa bukawai. Osoti wamene munidiso. Nolasi bene la kodi. Na masomele so babese bejinge ye etina ya bwam. Ne jabadi papa binyo pe abamo. Biana la botea eboloso. Kobana bena wino yai. Adindu te alongola isungu. Na masomele yeye grâce nye jinge ye etina ya bwam. Binyo abaso di papa. Nde na bote miana msongi mu titi te okola. Na sende wa koyo. Ati, ati. Tewa meno titi pendungu. Wenya moto abusite tuba. Kalongo lambo la busu. Bona tete na bona yeye kaneni solo langino e enonse ya suya. Bobia bwasu bwa wenge. Bo mumbu yende. Dimede kwa la son confinement, ndedi kwa la pe nje e mumbu ye be die di na bedangwe di ba di papa la su. Na monge nani kande na tele no binyo onje o mumbu ye di papa. Yola si bene la kodi. Unaponda yo si bene kwebolo to bijedi odini tumba.